Sinyo ndikalekezera mwali kwachita nthawi mavili ndekucha tayenda bwino, tabwera kwaswa bwino. Namwali tabwera naye uyu ali apa. Namwali uyu agwira ntchito zaka 2 kumuyesa ntchito, munthu uyu ogwira bwino. Kodi nthawi ili apa, poyamba tizo komiti yakwa mafiyo, komiti yakwa mafiyo yagwira ntchito yayikulu. Kachiwiri, makolo, makolo anazipereka, makolo patuka ufumu pali ntchito, ndiye pali mafumu enaso pamuno mudzi mwathu muno simunavale ayi. Iyo mafumu simunavale, ndiye wanipatsa mawu kwachita anthu wosavala katani akavale baba ulipo. Uyo mwadya. Ine ndiye sinati ndakaponyati. Samakamba kachidola apa yamunosera bango lakwisa itapita kuja anatimisa munjira, amafuna kwamphiteni okha okalowa mu ofisi koti vinyawo kusikuita vine ayi, ndiye pato kusiye chidule chidule vivineko vinyawo kusikuita vine vinyawo zikomo anjonjo malonje. Aa, malingana ni nthawi, afumu athu awa amafiyo vuto kwenikweni tikhozone kuti alibe amatumikira bwino zedi monga ngati fumu, koma tsopano vuto limakhala kwa inu ngati achibanja. Munthu nokha mwankweza ufumu, inuyo pa nthawi imene iyeyo sadakhale ufumu mumakanika nokha kuti mukhalepo pa ufumu uja. Kenaka mwankweza ufumu, mulipopeza uyu ni mwana panopa. Tsopano kaya alupanga chitukuko kunyumba kwake, muli chitukuko chimene alupanga, alupanga chifukwa cha inu. Mawu amenewa niwolakwika. Kuonani mwangoima ukazeponyani. Palufunika mwana uja kani mwana, koma mumulemekeze chifukwa ufumu uja adachoka mwa inu akuluakulu kuti mwana iwe khala ufumu ndipo na amene uziyenda, chifukwa inu simungakwanitse kuyenda. Ndiye lero mwana uja wadakuvomerani, nusiye ntchito zake zapakhomo, numatani, numakosa za ufumu wanu umenenyo mwamutuma. Kenaka nuyamba umutukwanaso tere pala afumu athu ang'ombe asati nkwaza mwamowa ang'ombe, nukamba otukwana ntukwana samafika nukatera iniwo mwalakwitsa. Kenaka nithokoze achita mapiri asakusiye kutika maujindo kumafumu kuti tikhale mmafumu sawanyowani. Kenaka nithokoze ma group village headman ndiponso ma village headman ndiponso anthu amene mwafika pano nonse, thokozani kwambiri pamodzi ni gulu wa mkulu amene mwasangalatsa anthu pano. Ulemu kwasogolerera mipingo ndipo ulemu kwa ogwira ntchito za boma. Poyamba nithokoze nonse ma village headman magulu pochita mwambo waukulu umenewu othandauza kuti kuno amafiyo alipo dindo wofumu pamodzi na ang'ombe. Nithokoza ang'ombe kuti mwagwira ntchito kokozana pamaso pachita zamapiri paine pamaso panthu onse ikadaika chaka chatha koma chikozekero yatanuka chikozekero chakukozeka, ndavomera kuti iyani akavale kwachita zamapiri. Ngati mwaona apo mfumu yavakuchokera kwachita zamapiri, tsapano wachito zaboma amati civil servant imene imathandauza ntchito zaboma kuyendesa ino. Ine imavutika poyamba ndalile, koma ndamafumu ambirimbiri satini zaamaoti amene anthu chitukuko chimamira pakhomo kwalitikachali chilichonse kwaimwa. Ndi aliyense akhale bata ndithu, amvetsetse zimene zili pano mwambuli pano. Guleyu ngoti timalize, kaya dzuwa lilowa alilowa, izulu tchapika ndithu pano.